Kaisa koktoma kotor mangpili kasawi phekya Bharat ha kotorni Maharashtrani Mumbai sohoro kaisa nu bahini ni boat chikon kaisa porjotok rokni boat kotor Nilkomar kaisa boat no thutai rwma bai a Nilkomar ni boat twi kwlwk thangma bai aro 13 jona thwkya hinui kaisa koktoma kasai phaimani saimangkha Gate of India hinui Mumbai je tongmani aro kwbangma borok rokno porjotok onyo jagani porjotok rok thangui beraina thangmani tai o Gate of India ni hote borok Nilkamal mungui kaisa boat kasaui Elephanta hinui kaisa island ba dweep nainani thang tongmani a nainani thang tongmani jorao no somudro ni kwcharo sagor ni kwcharo nu bahini ni kaisa boat control harigui niyantron harigui bwskango phai tongnai kaisa Nilkamal boat ba porjotok rokno tlang tongmani a boat o thangui thutai riri khe belai phan khai amo bai a boat kotor o twi habui thangkha twi habui thangma bai a boat filjakmani pore twi o habmani pore hinkhe aro tongnai 13 jona thwkya hinui saimangkha a boat o prai 100 ni upor ba 110 hai moton passenger rok kajak tongmani tai aroni bisingo borok no 101 jona no banchi rwjakha hinui koktoma ni bisingo saimangkha tai saimangkha o 13 jona thwitani 10 jon civil borok tai 3 jon nu bahini ni borok hinui saimangkha a nu bahini ni boat bai Nilkamal boat thutalaimani pore nu bahini ni hote kaisa bayan rwkha nu bahini ni engine trial khai tongma jora engine o gadbari wngmani bagui se control harigui bwskango phai tongnai yatri boat ba passenger boat o thangui thutai rikya hinui amo bai aro kwlwknai rok no rescue khaina bagui nu bahini ni hote 10 ta boat tai mari ni 3 ta boat bai aro kwlwknai passenger rok no rescue khlaiui banchi rwjaknai hinui borok kaisa bayan rwkha tai a patimung patimani pore Maharashtra ni CM Devendra Fadnavis bo kaisa media ni bwskango phaiui kaisa saklamung rwkha उसको नौदल की एक बोट टकराने से एक बहुत बड़ा अपघात हुआ है, एक्सीडेंट हुआ है। इस एक्सीडेंट में तकरीबन 101 लोगों को सुरक्षित बचा लिया गया है, किंतु 13 लोगों की मृत्यु इसमें हुई है। जिन लोगों की मृत्यु हुई है उनको सीएम रिलीफ फंड से 5 लाख रुपए दिए जाएंगे और ये जो पूरी घटना है इस घटना की तफ्तीश ये पुलिस भी करेगी। Henkai norong ani video no chajakai ani channel no chajakai like subscribe share khadi mate hete bo katal video rok manani bagui।